Soifua manuia lenei foi aso Samoa alo mai o le faaopoopoga o tala i ou vai fanua mai Apia a lau Samoa Entertainment TV. Ua tau faaiuiu le tausaga galue 2025 ae o lea ua faalauiloa faalauaitele mai le Central Bank Samoa po o le Faletupe Tutotonu o Samoa le faatupulaia o faiga tau faavalea ma le tau faasese i mea tau tupe. E le gata o faletupe ae o pisinisi o lo o felafoai ai tupe po o money transfer operators. Ua avea ma popolega tele le Pulega o le Faletupe Tutotonu o ituaiga tau faavalea lea o lo o faamauina e le faletupe e aofia ai le faia o fesootaiga po o le avatu o ou faamatalaga i luga o fesootaiga televave pei o le tau faavalea i faamomoli o tupe inivesi po o investment scams, o faapaaga scams, ma isi auala e pei o le faiga o taaloga i luga o fesootaiga televave ma mailei atu ai le isi tagata taalo e avatu i totonu lana kemu po o le online gaming scams. Ua faaaoga e scammers po o tagata tau faavalea ia auala e pei o le WhatsApp ma le Facebook e faafoliga mai ai lou maua o se faailoga ma avanoa ai e inivesi atu ai, po o se auala vave e maua ai tupe, ma isi auala faasufi ai oe, ma fai mai ni folafolaga pepelo e tosina atu ai ou lagona i le mailei. I faamaumauga 2024, 2025 a le Faletupe Tutotonu, 70% o lipoti masalomia e sootaga uma lava i faiga tau faavalea ma sa faapena ona avatu i le Ofisa o Leoleo mo Suesuega Talafeagai ai. O le fautuaga ia taumamao mai faiga tau faavalea, faaeteete i le faitonu ma tagata e te le iloa i luga o fesootaiga televave, o nisi o tagata ua polofesa i auala e mailei atu ai tupe. Ma teumalu faamaumauga o lou tagata ma au teugatupe, ma ia fesootai muamua lava lau faletupe a o le i avea ou faamatalaga i se isi tagata e te masalosalo i ai. E ui o lo o teena e le alii ma le tamaitai faasalalau mai Ausetalia o la moliaga a le Faamasinoga Faaitumalo i Samoa, peitai ua togi atu i ai e le Faamasinoga tuutuuga e la te tausi i ai a o faatali le taimi o le la Faamasinoga i le masina fou. Mai le Faamasinoga i le vaiaso nei o lipotia e le Talamua Media e tolu moliaga e pei o le aafia ai o tagata i le la polokalame faatalanoa i luga o fesootaiga televave ma solia ai vaega o le Tulafono o Faasalalauga 2013. Ua poloaia ai e le Afioga i le Tamaitai Faamasino Judge Papali'i i lana faaiuga i le talosaga a le toalua lea e fia malaga i Ausetalia mo siaki faale-soifua maloloina ma isi mea fai a le aiga ma toe fo'i mai ai i le masina fou. Na matauina e le Afioga i le Faamasino le taimi o faatalia ai le mataupu lenei, ma e sa avatu foi le faatanaga e faaauau ai le polokalame, ae sa le tuu fautuaina lava. E pei ona molimau e le video lea na faaali i le Faamasinoga 17 o Novema, ae o le aso 11 o Novema lea na fautuaina ai i ala mulimulitaia e tusa ai ma le tatala o laua i tua. Ma ua taofia ai nei e le Faamasino ona toe vaaia lea polokalame ma ota o viiga o le Atua i luga o so o se platform po o se auala tau fesootaiga televave. Ma avatu i ai le faatanaga e malaga ai i lalo o tuutuuga e pei o le totogi o le $5,000 a le tagata i le faamasinoga, totogi le $10,000 a le tagata e mautinoa ai le toe fo'i mai, ia toe fo'i mai i Samoa i le aso 24 o Ianuali, ae a mana'o e toe malaga e toe talosaga fo'i i le faamasinoga mo se faatanaga. Ma faafo'i ane o la tusi folau i le lesitala i le taimi e toe fo'i mai ai i Samoa, ma ia nonofo i New South Wales pe a taunuu i Ausetalia. Ma ua matuā faasaina lava ona toe faia le la polokalame o le Maota o Viiga i luga o so o se fesootaiga televave seia maua se taunuuga o le la faamasinoga. I nisi o tala na faauma ai ananafi le sao o fanau sa aafia i sauaga i le polokalame 16 aso o galuega tetee atu i le sauaina o tinā ma fanau i Samoa. O fanau ia o lo o tausi i le Campus of Hope Tuanaimato sa latou faia le novena po o le anapogi ma tatalo iā Maria le Tinā Paia mo le faasaoloto mai o tinā ma fanau a Samoa mai sauaga. Peitai, na faamauina ai ma le latou pesepesega e tatala ai moli Kilisimasi faaletausaga le Sheraton i Vaisigano i le afiafi ananafi ma faapena ona fāiaiga afiafi ai i le faletalimalo. Ae ua faamauina ai foi ma le faameaalofa mai a le faatinā o le toomaga o le masiofo a le Tupu o Peretania Tele Queen Camilla e $25,000 mo le Faalapotopotoga o Nofo Tane i Samoa. O le sui o Peretania i Samoa, Daniel Garlick, lea na ia tauaao le meaalofa i sui o le SVSG Nofo Tane. O le manaoga o tupe ia ia fesoasoani e faaauau ai galuega faatino a tinā ma tamaitai nofo tane i a latou pisinisi ma saga faamalosiau ai i o latou nuu ma aiga, ae o le faaitiitia ai o sauaga i Samoa. O le sui o le Fono Faatonu o le Toomaga le Faoalii Unutoa Auelua Fonoti na ia talia le meaalofa mai le Komesina o Peretania i Samoa ma faafetaia ai le alofa ae o le faapaaga faaauau. Ae o le taunuuga o le faamoemoe pei ona saunoa le Peresetene Siliniu Lina Jang, ua faaiu manuia ai le 16 aso o galuega faatino tetee atu i sauaga i le aso lava lea na faataua ai foi ma le World Human Rights po o aia tatau a tagata soifua. Ua faamanatu mai ai le aia tatau a le tagata e soifua ma ola ai e aunoa ma le faamata'u pe sauaina. Ma e le o le gataaga ai lea o galuega ma talosaga pei ona saunoa Siliniu o le tausaga atoa lava. O le avega e amo faatasi le faafoeina o le Malo o Samoa ae o le atunuu e pei ona saunoa aloaia i ai le Afioga i le Taitai o le Palemia le Susuga i le Laaulialemalietoa le vaiaso nei i lona itumalo i Savaii ma ia folafola i luma o le vasega faauu ae o matua ma aiga o le Fale Gagaifomauga 1, 2 ma le 3. E manaomia lava le galulue faatasi e faatino le faagaoioiina o le Malo fegalegaleai i mea fai. O le upu tautino i le taimi lenei o ou tulai e taitai le atunuu, e le mafai, le mafai e le Malo ona toe tulai e tauave na o ia le Malo. E manaomia le lagolagosua a le pule mamalu a alii ma faipule, nuu ma afioaga ma le itumalo atoa. E manaomia le lagolago a ekalesia uma i totonu o le atunuu. Tuufaatasi loa ma le tatou Malo, ona le pine loa lea ona manuia Samoa atoa nei ma le lumanai. O le saunoaga a le Palemia na molimauina le faitau selau ma selau o matua ae o au aiga, ma le silia i le 300 o fanau aoga a le Kolisi o le Alofi o Taoa. Ua fautuaina foi e le Afioga i le Palemia le Pule Aoga o le Kolisi. Ia, Fepuleai ma lau Komiti, ia aua e te toe fiu e tusi atu. Leaga o au tusi na avatu muamua ou te le iloa po o fea ua oo i ai. O lea ua ou taitai i le Malo, ia e toaga e tusitusi atu. Toe tusi atu i le tatou pasi. Toe avatu le talosaga i le tatou pasi, o lea ua ou saofai i le mea e fai faaiuga o pasi. Ina ia oo atu le tausaga fou, ua maua se faamama-avega mo se auala mo le tatou itumalo. Faaaoogafuaina o fanau ma faasolo atu ai i le faataumafa o tamaiti aoga. O a fuafuaga uma a le tatou Malo mo le lumanai, lea ua faataatia. Tausaga fou, tapena uma mai le tapenaga o tatou faiaoga, meaai a outou tamaiti aoga, tapena le aoga fua, tapena mea uma mo le lumanai manuia o outou. Amata mai tatou aoga amata, tapena faiaoga, tapena mea taumafa, aoga fua tamaiti, totogi faiaoga. E le tatau ona toe i ai se avega e amo e matua. Pau lava le mea e tatau ona fai matua, ia ua outou alofagia le faafaileleina o alo ma fanau. O la outou matafaioi tauave faatasi lea ma le tatou Malo.